Jagal Reborn mau turun lagi, guys. Tiga, Bos, tiga. Tiga, tiga pasang. Tiga pasang. Oh. Ini yang baru? Baru. Ghâbây apa, Mak? Hah? Coba kadang ka'issa, padâ? Padâ. Tiga. Katanya mau ke rumah. Wah, iya, santai. Ini sapi Jagal Reborn dan Cinta Segitiga, guys. Ta' mellè aèng, Ji. Awas, awas. Ji, obâ bân kalambhina, Ji, ngala' sè biru, Ji. Tegghu', tegghu', Bi, obâ bân ngala' sè biru. Ah, wa. Bân kalambhina obâ sè biru. Ayo, ta' Jumat. Es. Allah. Oh. Èberri' anu, bi' anu. Mon mèra tako'. Jagal Reborn. Jagal Reborn. Ketiga, ketiga. Ketiga. Èberri' apa, Nom? Tak puasa sapinya, Nom. Sapinya tak puasa. Perjalanan, no, mabuk. Jumat enna', Ji. Bâdâ. Ma' cora' tadâ' monyèna, yâ? Tim Jagal Reborn, Pejuang Malam. Ma' buru bân, Nom. Ya, iya. Toron ètompa' ghâllu sepèdana, Ji. Ghân dimma, Ji? Jadi, teman-teman, sekarang Jagal Reborn yang besar, guys. Nih. Kawedanan. Buh. Berarti Gang Mandeng semakin memanas ini. Adiknya Grido. Asli. Torè. Oke, teman-teman, terima kasih yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, subscribe channel Doni Asa. Torè, Mas.